Билигин биһиги оҕону кэрэ эйгэтигэр иитии туһунан кэпсэтиэхпит. Сэтинньи ый саҥатыгар Сочи куоратыгар биһиги биир дойдулаахтарбыт спортка, искусствоҕа уонна наукаҕа үчүгэй көрдөрүүлээх оҕолор Сириус үөрэх киинигэр баран үөрэнэн, билии, опыт ылан, сайдан ситиһиилэнэн кэллилэр. Бүгүн ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Саха Республикатын култууратын туйгуна Римма Моисеевна Григорьева, Норуоттар керлардаҕы күрэстэр лауреаттара концертмейстер Дорофей Михайлович Саввинов уонна үөрэнэн, ситиһиилэнэн, опыт, билии эбинэн кэлбит биһиги кырачаан бүгүҥҥү ыалдьыппыт Айта Федотова бүгүн биһиги хасырдан ыалдьыттарбыт үтүө хасырдан. Үтүө хасырдан. Римма Моисеевнаттан хаҕалыахха дьэ хас оҕо баран кытыннаный, хайдах ситиһиилээхтик, хайдах кыттан кэллииди? Үтүө сарсырданнан Саха сирин олохтоохторо Биһи бу сэтинньи бастакы күнүттэн хүрбэ түөрт күнүгэр дылы Сириус диэн образовательный центрга 11 оҕону Дорофей Михайлович диэн үөрэттэрэн кэллибит. Ити образовательный центр биһи Путиммыт Владимир Владимирович көҕүлээһинэн тэриллибит образовательный центр. Онно буоллаҕына үс хайысханнан үлэлиир ити образовательный центр спорт, наука уонна искусство диэн. Биһи буола искусствоҕа балет балеттар биһини дьарыктааннар биһи бэйэбит хореография эйгэтигэр сырыттыбыт. Биһини онно дьарыктаатылар ити биир ыйга он учуутал, бары Большой театр солисткалара, уонна Московская государственная академия преподавателлера, уонна Русская академия балета Вагановой преподавателлера биһи оҕолорбутун үөрэттилэр. Дьэ бу хаарсылары көрөбүт. Аха, биһи оҕолорбутун үөрэттилэр. Сүрүннээн буоллаҕына уонна мастер спорта Белугина диэн по гимнастике үөрэттэ. Сүрүннээн буоллаҕына классическай үҥкүүнү дьарыктаатылар. Ити классическай үҥкүү основа основ диэн буолар буоллаҕа дии батта. Онно буоллаҕына наһаа үчүгэйдик оҕолорго кинилэр хайдах хамнаналларыгар хайа быччыҥнара хайдах үлэлиирин нюансов очень много. Ону үчүгэй батык быһаараннар олох оҕолору ис истэриттэн арыйан туран үрдээҕин үчүгэй школаны көрдөрдүлэр. Ол туһунан уопсанан биһи итиннэ барарбытыгар биһиги махтаныах этибит. Биһиэхэ ити олохпутугар саамай умнуллубат түгэн диэн буолар. Иннэ биһи махтаныа этибит оскуолабыт администрациятыгар, сүрүннээн директорбытыгар Лебедев Сергей Иннокентьевичка. Хөп, Дорофей, эйигин истиэтибит? Тумин бу оҕолорбун кытары как концертмейстер ырыттым. Ловору фортепиано оонньуубун, кинилэрин күлүүллэр. Онно курдук уон педагогка үөрэннибит. Онно эмиэ улахан опыт ылан кэлэн олорум. Бэйэм как концертмейстер. Ол диэтэххэ хас биирдии педагог бэйэтэ үбэлээх, амалаах, Оннук бэйэтэ темпалаах холуур барытын эппиттэрин толоро сатаан холуур это очень большой опыт диэххэ чыл эттэххэ. Оттон оҕолор хайдах кытынылар дии санаатыгытый? Оҕолор үчүгэйдэр. Биһи оҕолорбут сүрдээх трудоспособностаахтар эбит диэн көрдүм. Биир дааны требованиялара наһаа үрдүк, уровеннара наһаа үрдүк. Онно буоллана эппиэттээтилэр биһи оҕолорбут. Холобур, онно-манна сүрэҕэлдьиир, бурдук оҥорон испэт, игин турар оҕо олохуох, тугу этэллэрин барытын оҥорон истилэр. Айтаттан ыйыталаһыахха Айта. Дьара хаһыс класска үөрэнэҕиний бэҕин билиһиннэр. Биһиги, ой, мин бэһис класска үөрэнэбин. Саха политехническай лицей Мин 11 саастаахпын. Хайдах кытынныҥ дии санаатыгыный? Төһө Сочи хайдаҕый? Инньэ үчүгэй. Биһиги араас экскурсияҕа сылдьыбыппыт, тренажернай залга дьарыктаммыппыт. Сарсыарда аҕыстан 12-гэ диэри Сороҕор чааска диэри дьарыктанарбыт уонна балекка. Уонна аһаан баран ийэн оскуолаҕа барабыт. Биһиги үчүгэйдик кытыммыппыт. Ол буоллаҕына балетный залбыт буоллаҕына атын сиргэ бар Сириустан. Парк, парк науки. и искусства диэҥҥэ баар. Ол буоллаҕына ити биһи корпусаҕа улахан баҕайы здание. Урут буоллаҕына Олимпийский медиа-центр эбит. Ол билигин буоллаҕына парк науки и искусства диэн буолбут. Онно наукаҕа уонна искусствоҕа дьарыктанар оҕолор онно тэйиччи Сойуустан баран дьарыктанабыт. Атын зданияҕа. Үрдээх үчүгэй. Уонна буоллаҕына Уопсайынан Сириус үлэһиттэрэ алдьархай туохтар үрдүк таһымнаахтар, куратордара, воспитателлара, учууталлара наһаа доброжелательнайдар уонна хайда эрэ туох баайылар. Хайда эрэ культуралаах баайылар. Культуралара гин наһаа Үөрэ-көтө ылсаллар. Үөрэ-көтө хайда эрэ барда. Үөһэттэн көрбөттөр. Оннук диэн олох суох. Баҕар оннук игин дии аһынылар курдук этэ, ол гынан баран оннук диэн олох суох, потому что менталитеттэрэ наһаа үрдүк. Оттон оҕолор ордук тугу сөбүлээтилэрий уонна туохха ордук эбиллэн кэллилэр? Оҕолор буоллаҕына, оттон ити үҥкүү чааһыгар этиэхпин, били аһаҕас буола үөрэннилэр, кыбыстыбат буола үөрэннилэр. Бастаан баран баран, конечно, үрдээн кыбыстар игин этилэр, биһи эрэ буолбатах, онно Уфаттан бааллар, Самараттан, Сургуттан, Набережные Челны эмиэ хореографическай отделение үөрэнэр оҕолор буолла дышиилар игин бааларча. Олору кытта дэлби доҕордоһон стали как нучалы раскрепощенными хэ. Уонна главное эти балеттар наһаа грамотнайдык береллер. Үрдүк таһымнаах профессионаллар буолла ди. Ол иһин оҕолорбутугар хөптөөх баҕайы хамнаныылары береннер, оҕолорбут музыканы кытта тэҥни хамнананнар уже бартын осознанно туох бар быччыҥнарын чувствуйдаан туран оҥороллоро биһиэхэ наһаа үөрүүлээх этэ ол момент. Биһи холобур бэйэбит эмиэ уруок Дорофей Михайловичтан эмиэ уруок ыыта сылдьыбыппыт. Мин онно уже бэйэм почувствуйдаатым. Оҕолорум бастаан кэлэн хайдахтарый, бүтэһиктэригэр олох атын дьоннор тураллар. Олох илиилэрэ атахтара олох атын уонна үрдээҕин арылыннылар. Аха, Дорофей Михайлович, ньимиэбэн биэр. Холобуруттан бу маннык билии опыт ылыы арастыһыы кэнниттэн холобура эһиги үлэҕитигэр туох хаҥаны киллэрэҕитий ол кырдык кэпсиирим буолла. Ото дьигинэ бастаан мин хореографтарга хаһан да онньоон көрбөтөҕүм дьигинэ. Ону директорым бу Сергей Иннокентьевич эппитэ. Дорофеевич барыс диэн Сочига. Сочины истээт сразу үөрүүнү көтүүнү кытары. Тиийдим үөрэннибит. Туох диэхпин үһү онно кэлэн баран. Билигин холобур атын инструменнэр гөнньүөн буллай. Хореографтарга хим биир атын педагогтар баллар. А так, конечно. Ото маннык оҕолорго подход иин бэйэҥ эмиэттэн курдук кэтээн көрдөҕүн болобуллаа дии. Просто хос музыка надо оҕолорго эбит. Динамичный. Оҕо өйдүүр Буквально музыкатыгар. наһаа ыксабакка биир кэм. Наһаа элбэх оннугана оонньуур наата хуойут. Холобур. Бу холобур концертмейстер диэн эйигин билиһиннэрдибитти. Виталий Фимонов быһааран биэрэр холобура. Ол аата баар өйдөөбөт киһи баары буолуо. Онньугун диэтинди. Холобур ити Сүрүн миссияң туохха счет главное ити ырыа барар диэн пам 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 холобур айтылаах онно подсчет үҥкүүлүүллэр. Пам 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 ити эмиэ барыта. Элбэх үлэттэн таххар. Себеп Сплошная математика. Онно үчүгэй диэн учууталлар били дьарыктыы сылдьаннар концертмейстерга үчүгэй батык баһараллар. Оҕо музыката динамичнай буолуохтаах, бу манна маннык буолуохтаах диэн. Хайда үчүгэй баай маннык доброжелательный баа атмосфера. Үчүгэй баайтык оннук концертмейстери кытта контакт үлэлииллэр. Наһаа үчүгэй Рима Васильевна махтанабыт. Бу курдук отон инникитин даҕаны маннык сырыылар баар буолуннар. Сочигар буолбакка Россиябыт араас регионнарыгар опыттаах дьону кытта Кэрэни, аха, кэрэ эйгэтин өссө даҕаны тарҕата сылдьыҥ уонна талааннаах бу курдук оҕолор өссө даҕаны элбии турдуннар. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин билигин салгыы ыытабыт. Ол иннигэр кылгас тохтолго барабыт. Биһиги тэбилгэ олук.